Dans une relation de couple, souvent chacun va avoir raison. Mais on oublie que avoir raison, c'est pas seulement prouver quelque chose, mais c'est aussi quelque part oublier que l'autre est une personne à part entière qui peut avoir sa propre perception de la vérité, qui peut avoir sa façon de voir les choses. Et lorsqu'on oublie ça, on cherche juste à imposer ce que nous on pense, et automatiquement ça rabaisse les personnes en face et ça cause des problèmes. Par exemple, s'il y en a qu'un qui va raconter oui, ça s'est passé lorsqu'on était en vacances à la montagne. L'autre qui va dire non, c'est quand on était à Deauville. Alors, on commence à se disputer. Oui, c'était à la montagne, non, quand on était à Deauville. Au-delà du fait qu'on se dispute sur des bêtises, mais la vérité, c'est même plus ça qui est en jeu. Ici, ce qui est en jeu, c'est qui va prendre le dessus sur la décision finale. Qui aura raison à la fin. C'est-à-dire qu'on écoute l'autre uniquement pour se réfléchir, pour se dire qu'est-ce que je vais pouvoir lui répondre, pour lui montrer qu'il a tort, pour lui prouver que j'ai raison. Il faut bien savoir que la maison, c'est pas un tribunal, c'est pas un endroit où il y en a un des deux qui doit avoir raison. Le fait de réussir à se mettre de côté, c'est ça qui va faire que le lien, il se renforce. Quand je cherche uniquement à avoir raison, je fais passer mon ego au-dessus de ma relation de couple, ben, évidemment que la relation de couple, elle prend un coup. Donc, il faut réussir à se poser la bonne question dans des situations pareilles et se dire qu'est-ce que je vais faire passer en avant. Est-ce que je préfère marquer des points et montrer que c'est moi qui ai raison, ou est-ce que je vais faire passer ma relation de couple en avant et grandir. Et même parfois en baissant la tête, en disant oui, t'as raison. Des fois, c'est pas important. Le fait de baisser la tête, ça me fait grandir et ça met en avant ma relation. Et c'est comme ça qu'on se renforce et c'est comme ça qu'on avance. Be'atzlacha.